Sijanggual Marturiturian, marjudul Nai Binsar na Mabalu, Ponggol Palimahon, dinurithon ni M. Tansiswo Siagian. Dielek Ama ni Bungaran Nai Hulman unang lalap rimason. Boti do ito, tatangkasi ma jolo lae Ama ni Hulman, manang songon dia do tingkosna. Sai tuhasonmu Nai Binsar on, atik so toho do, ninna Ama ni Bungaran lambok. Alai pintor gasaon do Nai Hulman. Unang pola ampini hamu Nai Binsar i. Muba huida pangampinionmu. Sude do huta on umboto borum na rampak so hasea dohot Nai Binsar on. I do asa sai dang modom na dua i, ninna Nai Hulman manembes bada tu Ama ni Bungaran. Paso hamu hatamuna i. Unang tubui hamu na so tutu. Unang tihasi hamu na so martihas. So tung dipasomal hamu be mandok songon i, ninna Ama ni Bungaran gok rimasna jala marrara pardompahanna ala murukna. Aut ndang borua hamu, nunga lawan tangan ahu tu hamu. Alai ala borua hamu, niapus ma ate. Diuduti Ama ni Bungaran muse murukna. Martua pintor ro Ama ni Hulman. Ditarik gorsor ipena i, disarak nama asa unang gasaon. Biar rohana gabe tarrimas jolma mambege hatana, gabe lam pos i parbadaion. Beta mulak, so tung sanga hudege annon tanggurungmi. Pailahon do ho, ninna Ama ni Hulman manarat inantana i. Nunga sai tangis Nai Binsar mangkaol si Romauli. Ndang apala hata na mandok satahi ibana dohot Ama ni Hulman laho manggadis mas i umbahen sai tangis ibana. Alai hata na mandok na so hasea nasida ala rap sapodoman. Ndang tarjalo Nai Binsar didok mangulahon na so suman ibana dohot si Romauli. Mardongan na so hasea boruboru tu boruboru. Lam marroan ma angka jolma dung dibege marbada Nai Hulman dohot Nai Binsar. Angka ama pe paturo ma tu bagasan lapo ni Nai Binsar. Adong sijalo tes manis, adong sijalo kopi manang tuak. Ro di na mangido Indomie. Tardingkan jolo lapo i, jonok tu pintu sionjaron i, adong muse disi marsatur dohot markartu-kartu. Nai Binsar pe nga lola dibaen angka na mangido angka tes sian ibana. Alai ro ma amangtuana Ama ni Berta. O Nai Binsar, ingkon pahataonna ma Nai Hulman on. Pandok ni Ama ni Hulman nangkin, ai so adong ditangko ibana mas ni inantana i. Hape nunga puas hatana so maradat manubui tuhas, tihas di hamu na dua, ninna huhut hundul di lapo i. Boha pandapotmuna angka dongan na tua-tua di huta on? Unang ala borungku Nai Binsar dohononmuna pajolohu hatangku songon na mangampini, ninna Ompu si Berta marpanungkun tu donganna na tua-tua. Sude do ama na di lapo i satolop, pahataon ma tu Nai Hulman di jolo ni raja. Gariada Ompu si Marisi apala hahadoli ni Nai Hulman, nunga satolop paotangon anggi boruna i, patupa marindahan na sinaor tu Nai Binsar. Asa unang somal patubu hata na so toho tu jolma. Ndang pola ingkon songon i nian, ninna Nai Binsar mangalusi angka hata ni na tua-tua i. Didokmu pasombuon ma marlomo-lomo jolma palehon ho, molo ahu ndang tarjalo ahu bahenonna songon i tu borungku si Romauli, ninna Ama ni Bungaran. Alai tung manggogo huhut mangelek do Nai Binsar unang pola dipahata manang dipautang Nai Hulman. Asal ma olo manopoti sala patuduhon panolsolion ni dirina. Tamba ni muse, ingkon marjanji do Nai Hulman, na so ulahanna mandok hata songon i tu Nai Binsar. Unang ura-ura mandaho na so suman tu angka dongan. Pola marsomba Nai Binsar mangelek sude na tua-tua na di lapo i, asa unang pola diparaja Nai Hulman. Unang pola pautangon manang marindahan na sinaor, ninna roha ni Nai Binsar. Aha ma labana pautangon jala pailaon dongan di jolo ni raja? Annon didok iba na girgir sijalo dando. Molo olo dope Nai Hulman manjujur dohot manopoti hasalaanna, jala rade paubahon rohana, i do na dumenggan. Rupani ala naung mabalui au, i ma roha ni Nai Binsar di bagasan. Ndang tarjua natorop i pangidoan ni Nai Binsar. Tarlumobi ama ni Bungaran, natoras ni si Romauli. Diongkuhon do pandok ni ibotona Nai Binsar i. Molo na marsahuta, boi ma nian sisada roha, marsianjuan jala marsiurupan. Tarlumobi angka nasida na marsahuta, angka na martondong do. Nda ture ma nian marsiaduan roha, unang sai tubu be bada. Marhusip ma Nai Binsar tu ibotona ama ni Parange, na toho hundul jonok siteleng i. So tung tubu na so denggan tu au haduan i to. Hape sian lap on do balanjo ni si Binsar kuliah di Bogor. So tung gabe baen dia roha ni jolma i ndang olo be ro tu lapokhon. Muse angka na martondong do hita na marsahuta. Nda boi ma nian marsianjuan. Aturanna sisada anak, sisada boru do na marsahuta. Tung pe na parpudi on, nunga muba jala lam lemba holong i. Ai nunga godangan holan hata sambing mandok holong, ndang saur do tu pambahenan. Alai toh, dia pe i, tumagon ma pinatalu roha, ninna Nai Binsar lambok mangelek ama ni Parange. Ai ho do ito na huhabit, unang somal jolma i mandok hata na so toho dompak ho. Huboto do roham, ndada tung angkupanmu marsimongkel ama ni Hulman. Alai molo dung do songon i roham, hujou hami pe annon ama ni Hulman dohot inantana i, asa ro manopoti sala tu hamu dohot ama ni Bungaran, ninna ama ni Parange, ndang be boi manjua pangidoan ni Nai Binsar. Ianggo ala ni mohop ni ateate nian, nunga patutna paotangon Nai Hulman. Alai aha ma labana i? Gabe patubu hansit ni roha do i di pudian ni ari. Ai hita do sogot, hita do haduan, marsipaidaan dohot marsisisean di huta on. Holan sian i nian, ndang be salpusalpu hata manang leas roha marnida dongan na marsahuta. Aha ma hurangna jolo marpanungkun hian Nai Hulman tu au patangkashon, nda denggan ma, ninna Nai Binsar huhut paias meja parminuman di lapona i. Ro Ompu Simarisi manjonohi Nai Hulman. Mauliate ma ito nan. Ganjang do hape dipingkirhon ho di hita na marsahuta. Anggiat ma lam tu sadana parsahutaonta, jala manahat di angka pandohan, asa gabe boi marsianjuan. Tung songon pandohanmi do nian ito nan na pinarsinta. Aut sai sude hita olo mangkangoluhon i, ndang holan mandok di pamangan, ninna Ompu Simarisi, hahadoli ni Nai Hulman huhut mandorguk tuakna. Sabar ma ho Romauli dohot ho Nai Binsar. Songon i nang ama ni Bungaran dohot sude angka sisolhotmuna. Ahu ma jo na parjolo pasahathon panolsolion manjoloani nasida anggi boru, tagas ro hami annon manopot hamu. Tung mauliate godang ma ito Nai Binsar, ndang gabe dipaila ho hami hape gabe mangaku sala di jolo ni angka raja, ninna Ompu Simarisi. Las roha ni Ompu Simarisi, ala lambok Nai Binsar dohot ama ni Bungaran. Ai aut sai margogo nasida manjalo panimbangion di jolo ni raja, nda ingkon pautangon ni raja huta ma Nai Hulman manggarar dando manang marindahan na sinaor laho manopoti salana. Jala molo sanga do marindahan na sinaor, nunga ingkon marsomba ulu ni sonduk ni ama ni Binsar tu ama ni Bungaran dohot tu Nai Binsar. Sada tihas na so tarlupahon do i molo marsomba sonduk niba tu sada jolma. Alana ila bolon do i marsundutsundut molo di adat ni Batak. Alai nunga bangko i na marsahuta, sai olo do tubu bada ala so marsiantusan. Songon hau na jonok do tutu, i do na olo marsiososan. I do nian asa di parsaoran ganup ari, unang ura-ura hita mandok hata na so suman. Ai didok natuatua, hata do parsimboraan, hata do tangiang sihirimon ni roha. Jadi alani jolo nidilak ma bibir asa nidok hata. Dungkon i lam denggan do tutu parngoluon ni Nai Binsar. Jala si Binsar pe nunga naeng tammat kuliah sian IPB Bogor. Boi do dibalanjoi Nai Binsar, atik pe sipata ingkon jolo marsali ibana manongos ganup bulan balanjo ni anakna i. Tung pe songon i dihilala hansikna, dihalashon Nai Binsar do i sude. Songon na somal, tonga ari i ndang manigor dijaha Nai Binsar surat ni anakna, ala adong nangkining diboan Ompu si Berta surat sian kantor pos kecamatan. Pintor dijalo Nai Binsar do nian surat ni anakna i. Alai disangkui do i, ai pangkirimonna na mangido balanjo ma ra si Binsar. Bodari ma jinaha. Barita sijalo balanjo do i songon na somal. I do roha ni Nai Binsar asa ndang manigor dijaha surat i. Dingkan pudi si Romauli borngin i ndang sidung dope manaringka. Ditopot Nai Binsar si Romauli dung dihunsi jandela dohot pintu ni lapona i. Ai ndang sidung dope anggi, ninna Nai Binsar mamangkulingi si Romauli. Satongkin nai namboru, ninna si Romauli huhut mangalompit abit naung nistrikana i. Dijaha Nai Binsar surat ni anakna i, muba las ni rohana. Ala paboahon naeng suda nama hape si Binsar. Mauliate ma Tuhan. Marlaba do lojangki mangkophop anakku si Sampisik i. Balga ni rohangki dibaen ho Binsar. Nunga mago be na hansit i amang. Tading ma amang na lungun i. Boi do ho hape hubaen insinyur pertanian. Tuhan, balga ni basabasami di ahu na dangol on. Ninna Nai Binsar huhut mandahop surat ni si Binsar mansai gomos. Sai dipanotnot ibana dompak ginjang huhut mangubiti pamanganna martangiang. Ndang hasuhatan las ni roha ni Nai Binsar. Ue tahe, sabar ma damang, ndang boi ahu dohot di, ai marhua do tahe goarna molo tammat sian kuliah Romauli. Ninna ibana mamereng dompak si Romauli, huhut mangapus iluna. Wisuda namboru, ai na laho wisuda ma hape si Binsar. Jadi ndang borhat namboru tu Bogor, ninna si Romauli. Ndang pola anggi, ise manjaga laponta on? Muse, dia ma huantusi tu Bogor? Huhut naeng gotilon nama hita. Hape 2 minggu nai nama ninna disudahon. Aha do tahe? Disuda do, ninna Nai Binsar huhut mengkel suping mangalusi maenna i. Wisuda, wisuda do namboru, ninna si Romauli, gabe margak mansai gogo alergekna. Gabe ujungna mengkel ma Nai Binsar ala ni las ni rohana. Manigor mangoli ma nian ibana ate, asa sonang rohangku, ninna Nai Binsar marangan-angan. Gabe marangan-angan ro parumaenna jala manigor mangabit pahompu ibana. Ue, sonangna i, ninna rohana mangkirim. Jala jolo karejo ma nian asa mangoli, ninna si Romauli nanget hatana. Manigor karejona ma i Romauli, ai ikatan dinas do ibana parmasukna i. Sai unang ma nian dao ibana dapot parkarejoanna ate, ninna Nai Binsar mangkirim mansai gomos. Sanjurap marangan-angan Nai Binsar. Songon naung adong parumaenna. Songon na ro parumaenna manogu ibana mansai lambok rap dohot si Binsar. Weh, sabasna i. Molo adong annon parumaenku hape. Manigor adong muse ma pahompungku. Begu i nang tabona i hape Tuhan. Rap anak hasianku dohot parumaenku nang dohot pahompungku. Ninna Nai Binsar marangan-angan di bagasan rohana. Ndang disodar Nai Binsar ro i Luna. Songon na mulak mangolu muse diida ibana amang ni si Binsar na hinan. Rap mengkel nasida mamereng pahompuna marmeam di alaman. Rap martata hatiha dijouhon pahompuna i ompung tu nasida. Habang angan-angan ni Nai Binsar. Gabe sipata mengkel ibana di na so pamotoanna. Alai sambalik tompulung roha ni Nai Binsar. Madetuk ate-atena, ganggu pingkiranna, mago las ni rohana i. Dung disodar ibana, nunga hape lobi 20 taon naung mate si Sampe haholonganna amang ni si Binsar i. Ujungna dihapus Nai Binsar pardompahanna, ala sai soluk pingkiranna tu ama ni Binsar na hinan. Gabe sura-sura palungunhon roha do tompu tutu tubu di rohana. Huhut muse adong sura-surana, boha do nuaeng parumaenhon. Hot do burju tu ahu ninna rohana. Molo burju parumaenki, tabo ma. Molo holong rohana marnida ahu, denggan ma i tutu. Alai molo, boha muse, molo ginjang rohana, mamaus ala na pogos jala parhuta-huta i ahu. Amang bagianki, sambor ni nipingki na maranak i, ingkon mulak marsada-sada bulung ma hape bagian ni si boru Adi. Tadingkonon ni na mate ma hape ahu damang, tundalhonon ni na mangolu. Amang, marisuang ni dangol hi mangkuti sungke-sungke si Binsar na bolon i. Nunga marisuang paet ni sitaononki, humongkop ho da Binsar hasian ni inongmu. Antar songon na mangandur Nai Binsar, ala dilele haliluna marsura-sura na so denggan ibana dapotan parumaen haduan na olo mangkaishon ibana sian lambung ni si Binsar. Alai molo diingot ibana holong ni anakna i na saleleng on, muba tehe pangondihonna molo tupa marsahit uju di huta dope si Binsar. Lambok muse rohana. Songon i do dung di Bogor si Binsar. Ganup ro suratna sai sungkunonna do boha baritana jala sai dohononna. Sai bap ho inong da, jamoti hahipasonmu. Unang marsahit ho, pos roham. Burju pe ahu marsikola, unang marisuang gogomi manuhuk ahu. Sai songon i do ganup ro surat ni si Binsar sian Bogor tu inongna i. Sip Nai Binsar satongkin. Songon na diingot ibana sude pardalan ni ngoluna. Diambolongkon ganggu ni rohana i. Dihaishon angka sura-sura na so denggan i. Ah, porsea do ahu, tung so pulu roha ni anakki pasombu ahu. Pos do rohangku, ndang apushonon ni anakki ahu naung marsingkor on manghophop ibana. Songon i do molo tung pe mangoli ibana haduan. Boha pe ndang ambolongkonon ni parumaenki ahu. Las ma rohangku, humatop ma ho saut Binsar mangoli, asa huida parumaenki. Ninna Nai Binsar patubu panghirimonna.